Nabistuhan na kan PNP ang saro sa mga duwang sospek na nang hold up sa sarong tindahan sa Barangay Sentral, Magallanes, Sorsogon, pasado alas 6 timbanggi kan Lunes. Sigun kay Police Captain Edwin De La Fuente, tagapagtaram kan Magallanes Municipal Station, pigahanda na ninda ang magkakanigong kaso kontra sa sarong sospek nga ni dagos na ninda ining maarestar. Pwera sa nasabing sospek, may lead naman ang kapulisan sa sarupang sospek na napag-araman na parehong dayo sa naman sa lugar. Alagad kumpara sa sarong sospek, inianday paninda subuot pwedeng sa angatan ng reklamo, huli sa kakulangan pa ng ebidensya. Nasa level of hot pursuit operation pa po kami. Kaya lang, yung suspect kasi ma'am nasa paiba-iba po ng lugar, kaya hindi po namin masyado ma-monitor ang galaw. Kaya pero yung kaso ma'am, piniprepare na rin po namin para makapagsampa na rin kami sa piskalya bukas. Sa investigasyon, antes ang pangu-hold up, sa ginmanda na nagastang customer ang duwang sospek. Hastakan makako ang tiyempo, digdi na ini nagdeklarang hold up. Sarong customer ang nabadil sa tulak kan subot magpumigla sa mga sospek. Kantidad 50,000 pesos ang nalalay sa tagsadiri kan tindahan na si Sheila Arellano E. Guardian, 25 anyos, residente man ka na sambitan na lugar. Binisno naman ang nabadil na customer na si Armando Bruselo E. Jeremias, 43 anyos, kang Barangay Aguada Sur, Magallanes, Sorsogon. Nangunyan ang nasa maray naman na kamugtakan. Sa kapulisan ng Magallanes, hindi man po namin agad ma-aksyonan, agad magawa ng paraan yung isang krimen kung wala po ang tulong ng ating mga mamamayan, komunidad. Kaya nakikiusap po kami doon na kung maaari lang po sa ating mga taga-subaybay na kung pwede, may pagbigay alam din sa amin na kahit papano po mayroon kaming mahagip o makadagdag na impormasyon. Dugang pa ni De La Fuente, may duwang pulis mangkuta sinda na arani sa area. Alagad huri na kan maisiyan ninda ang insidente. Tunayan, pigbalo pa man kan tropa na bukudon ang mga sospek na marikas na duminulag gamit ang sarong motorsiklo, alagad day na daan ninda na abutan pa. Sa ngunyan, pigahalat na sa nakan istasyon ang warrant nga ni madakop na ang sospek. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.